Poster ring·ataibo. Pantiaga pianan, panti embri ruanan, sonnikna bemusana ani. Nang·ni jikna batakon man·baenga angani, mejalangni miksagipara. Dakaiba. Wa, yasaba. Mo. Na mikkangchira ronde. Mikkangchina chanchigija aganabena ane. Musa ja·manode nang·na kra cha·geni. Ya. Ga·surakaro. Nabeta music chimo ga·suna. Music mo ga·su. Music mo ga·sua. Gite. Inde nararade namjaba mo. Namjaba. Doka agre dama agre. Doka agre dama agre knatikaba. Tamasa jongjungan rong nongjode nidika. Oh, dongaba, dongaba. Da musa knal tarigen. Oh. Nang·ni gisik namanan, nang·ni bimang silanan, ka·samana angade nang·nan. Gipako. Iko tarigen knal. Knal. Wa. Inode. Sangkupan mikkang rimtipe nike. Lakku gala juga gadi. Lakniko gala juga gadi. Ot, galna man·ja. Kento pare pupala dongmanjok. Dongma pu galgina de. Bini gitkode. Git katta banaina man·jok. Uro. Uno man·giparang katta. Uno man·giparang katta banaina man·a. Tangka paisa dongode, anga denggo dakode, re·bagen knalamenba. Re·bagen knalamenba me·chikan. Tangka paisa dongode na denggo dake chong·motode. Ua dongaro. Iba. Tangka donggipakode me·chik dima. Oh. Ua. Nango tangka lak dongode. Na sakku sakku man·age. Uro, tangka bang·engode. Dongari bercha bongode ian aramse na. Oh, angade. Dongari member chabo aramse. Asongari member. Do member de. Sugang pakari member ian chabonga. Aro number. Ande ba chikkuti chuder chatok man·gen. Olengai. Ha? Inna baksa number ada petode. Mandap de. Apani normal ba damsong no kon. Ni dake tangka ba. Normal bata mikchai na danga gali a bijabi ong·e donga. Agan sanga tonga ian. Mikchana gongja tari nakbo. Morok chakon sakgni mikchabajok. Morok chakon sakgni, satmailko sakgni. Kolot, kolot. Rimba rokangba. Rimba rokba. Sanggittam motorai. Bolo sinibo. Noba sini namminia dongjamo. Samamangko nitetja. Ai, ua ringbani agan man·changa. Bian agana. Me·chik watja. Me·chikni mama ada, me·chikni mamakoba angko bilgittam doke watata. Na maina poraiako abi jabi dake, andake, bilsi chonggijako nirakani mona. Bilsi sibiratan kuro. Mama. Angni rimbapa. Nawe, na bilsi chigni atante. Aro 49 ong·jokjana bilsi. 49. 70 gni atchijokna. Ia nogo na tangka bang·eba. Nomorangko jokatong jok. Ini murapni guja ra·chong jokon mong. Ua ma·drang salsrapsrake saleke ra·a. Skal man·a. Angni ma·drang saleke ra·a. Ua skal man·ani mona. Jaba janapa ba janapanaro. Manderang aganaro ja·manoha bang·en. Tauta na·songko minok manok ong·a. Chiniba mitingakon bu. Chala. Ada tangka dongkujaenga, tangka dongjen. Third gongode tariat. Anga tarijongma niksengna danga git mingdok, baki tarijama. Tame badang bang kujaba. Nikseng mandama. Nigora, bini tramko nokgipanikoba bo danga bon prang ar bia. De, tangka man·anjok mande. Man·jok bede tram gittam jok. Tram gittam batjokkon. Tram gittam ia ming dao mija napgipande tram bri ong·gnok. Napdokaba, 22,000. Ar bi 20 man·kalenga biaba. Angni git tingtingo bia channel bilakjok. Angni channel-de chankuengaba. Aha. Naram. Angko aijana gita kangoniba gela rokna. Na·a batao na tongnok mang. Channel bilakam. Emang. Angba dikkuchanan emangba. Sangkoba batao rek rek kokro dakro bas kauni nangko agana dam dam tokong ni bura. Ino grong emna tik tak. Ichana salang angkora. Hoa baisan pa. Daode bini ba. Mijik tingni gasuara ya. Git kun plekang plade. Mijikni gasuana nokdal delada. Angan angni mikchakgipako man·jae. Ha? Ka bian chakpana man·ja. Apa sayang nang ini ata dakkuda? Jingjot kua chetna skare kua. Ya, viral ong·ahana, 20 man·ahana. Gitni subject-ara panti agipianan, panti imbri ruanan. Mungsa na·de chonikarijok ine mingna, maibaro, tariaro. Chonikoba nang·ni jikna batakon mijal mamang angade man·bajok ine bimna kampas kajokra ka. That is, you know. Posarang ning·atine be, chingaba knapa ini namo. Aisala. Ong·ja chu·gimikko dong·jaba, ora. Namjaba ikode. Ikode. Nang·na dangade, tarigen. Maibaniko tarigen. Ya. Maniko ai. Ma. Banuni nomilsa na·ara sila dakanggipako. Oe, mai chachi, anga tangka man·kujaengade. Mai chachi ong·genchim salam on·e ronabani bugipa. Iko anga tariskagene, nang·nade. Ado, de tangka man·kujaenga. Sipli tara tayana. Siptaple. Onore. Mena. Mena ta nam ngomong. Sala, ringjamija. Ringbuda. Nani, nangko mija, o, maibaniko aba 20,000-de 20 man·pajokro, inaha. Oh. Chaun nongaba. Aya. 20,000 20 man·aniko. Ado 1 lakh, 1 lakh ang gapatbo. Dawa ngan tha. Ha? Ya. Bisong man·aha 4 lakh gapang iha. Owa, chingade bata. Anga dao changkupana ia maibako git taria morot, sengsu on·skajabai. Ikode an·chingna han·chingna naria. Ama phone-joba mama ada beng·oba sekki katgen an·chingde Bangladeshchi bugipakode on·jaha. Sengchun, hoti ikode mama an·chingna han inaria an·chingni channel-na naria. Ina changkupana gital tariaba. Minggni. Raikujabia. Oe, nang·ni gisik namanan, nang·ni bimang silanan, ka·samana ong·ade nang·nan, gipako. Daha jakkaleng honde channel. Oe. Ia channel bilakatna dao klengoa. Angade gite tariatode rimrimaba. Garan soranbo. Order ka bang·kajamangko. Na, an·tise 20 man·kalengere. Maiba walsano git potsako tarina kai, walsano git mangsako tarina man·gipa mande darangba dongjaba. Ue biopan aganongaba. Ua man·bibiamo. Biopan aganonga. Aya, awangnade git mangsakon walsano man·a na, nananade ayam nangtujokna. Angade choir git tario anti sangsameba man·janina. Ua, man·jana melet. Man·jana melet na. Salamko git tari budok. Tarimba. Na. Anga notkan. Ma gitko notkan tariba anu. Dia gitar dokan. Notkan dia. Ai, ian dikina. Ma notgriko channel-o ra·chaka. Dana agerbune. Ager saksaba singbune. Ade nangkode katana. Notgrikode man·jawa. Ra·chakjara, trek, trek, trek. Nangni gitko mangsaba ra·chakjawa channel-on. Notgri mancha tariode. Nara ma·sija handi dakonga. Angara. Na iko compose ka·man·jama. Angara ma·sijaisa.